Llapa ruwaykuna, los quehaceres. En este video haremos conocer costumbres del hombre andino con los animales y en la chacra. Mama María uwihanta michichkan. La señora María pastando a sus ovejas. Pichqalla uwihanta michichkan. Tan solo a sus 5 ovejas está pastando. Manañam qiwapas kanñachu uwihankuna mikunanpaq. Ya no hay ni hierba para que coman sus ovejas. Mama Mariaqa kukantam llakisqa akuchkan. La señora María está chakchando triste su coca. Sapallanmi sapa punchaw uwihankunata michin. Solita pasta todos los días a sus ovejas. Wawankunaman aycha apananpaqmi uwihata uywan. Para llevar carne a sus hijos, cría la oveja. Manam kikinqa aychatapas mikunchu. Ella ni siquiera come carne. Kukallanwanmi yarqaynintapas taniykachin. Solo con su coca mitiga el hambre. Victucha ermichantin ulluku allaq richkan. Victoria y Herminia van a cosechar olluco. Hanay sacha-sacha chawpinpim chakran. Arriba en medio de los árboles es su chacra. Wawanmi ullukuta allachkanña. Su hijo ya está cosechando olluco. O también se puede decir, su hijo ya está sacando olluco. Saqtatam wawanman Victuchaqa apachkan. Victoria está llevando segundo para su hijo. O Victoria está llevando segundo a su hijo. Antukucham wawanpa sutin. El nombre de su hijo es Antonio. Antukucha ulluku allasqanta uqarichkan. Antonio está recogiendo el olluco que cosechó. O Antonio está recogiendo el olluco que sacó. Ulluku saqtatam Antukuchaqa mikunqa. Antonio comerá segundo de olluco. Wakintam qhatuman apanqa. Lo demás llevará al mercado. Siwara rutuy. Sega de cebada. Runakuna siwarata rutuchkan. Las personas segando la cebada. Llallipanakuypim siwarata rutunku. La cebada siegan al ganarse. Warmikunapas siwarata rutuchkan. También las mujeres están segando cebada. O se puede decir, hasta las mujeres están segando cebada. Ruturuspankum qipinqaku saruchinanpaq. Después de segar, cargarán para hacer pisar. Era patapim huñunqaku. En la erapata juntarán la cebada. Kawallukunatam Joseycha pusamuchkanña. José ya está trayendo caballos. O José ya está arreando a los caballos. Ancha qiwatam kawallukunaman qarachkan. Bastante hierba está dando a los caballos. O bastante pasto está dando a los caballos. Qiwata mikuykuspam kawallukuna siwarata sarunqa. Comiendo pasto los caballos pisará la cebada. Kawallukuna siwarata saruchkan. Los caballos pisando cebada. O los caballos están pisando cebada. Antuku siwachantin saruchichkan. Antonio y Sebastián están haciendo pisar. Yaqañam tukuruchkan saruchiyta. Ya casi están acabando de hacer pisar. Sarurachispam siwarata muntunqaku. Después de hacer pisar, juntarán la cebada. Chay muntusqantam iskayninku wayrachichkanku. Lo que amontonaron, los dos están ventilando. Antukuqa pisiparunñas. Dice que Antonio ya se cansó. Paninku yakuta apachkan upyanankupaq. Su hermana está llevando agua para que beban. O su hermana está llevando agua para que tomen. Chaymantas wayqakunaman hinanqaku. Después llenarán en costales, sacos o bolsas. Kawalluchay, kawallucha llaqtan llaqtan apawaqniy. Chiripi wayrapi kuska puriq masiy. Kuyay mamayman aparullaway. muchaykunaypaq. Caballito, mi transporte de pueblo en pueblo, en el frío y en el viento mi compañero, llévame a mi adorada madre para darle un beso.